Bajiwa mapawa, ice block. 1 rand ice block, 1 rand it bajiwa, 5 rand it power. Niyathenga all. Ibani manje le? Vike uthengisa mapawa. Amabhajiwo. Noma ice block. Yawena, ngesidle lokho ukuthi sicela usukele la. Ambogeza leti khindi takho. Wemfana iwe angayibuvu. Usathengisa into yakho, usala nje emashuka akho le maputu. Ushaya. Isimelane kusiyami. Naku phela kuthengiswa emagwinya epatshini. Nkosiyami kube lukhekhe likhona lusendlini. Uzuvuyani lo? Lusengise amapawa. U5 rand masiblock. Nani nifunana ngoba ngicela slot la kunuka kwenu kwemajazi. Ishu, are you ready for Inja Speed the Passion Monster? Are you ready? Are you ready for Inja Speed? Please, nobody else. Yeah. Sasakondela ke sasenzama. Ngaka phela Inja Speed. Inja Speed. Hey, wo, yini manje le? Susa lento yakho lapho, yini manje le manje speed mngane? Ingoma. Hayibo. La sisemajwaleni afuneka manje speed la. Bathi bani hit. Hayi kahle wena. Kagogo wakho. Yahamba ke mina. Ngifika ngifona sayikona. Hamba. Makepisi futhi makoto yakho yande. Yabotsotsi. Hamba magcebeshe emansanyeni. Yini vele le. Hamba futhi akungenela omunye. Are you ready for Smart Manura Coco? Although kwashi ke le. Are you ready for Mr. Bracket's hand? Ayingana siyenzile. Hayi gogo uthi uyajola usheshe uzindali. Ya nomile nje uthi vakashela ichiro umalawa musagcoka. Impahla kude ugcoka itiya nani. Chamuka nje ugcoka itiya bafaka phansi sagcoka amaphepha. Yawena. Suka ni masilva ke ma prima stuff bashilo vele. Hayi ngojani shaman, uyaphuma man. Sithini emakonta benji man. Sandla sakho uphethe isibhami ngophethe igozo lesandla sangayo. No, ngiyayibona nami ngathi kumbe ngithole TV. Akaphume vele wena lo isicocela kinzapho. Uke wafika la kule tavern ngala. Abamhlekeli so. Ishu, are you ready for Mhlonishwa Entertainment? Hey khona, stop it. Awungeke. Bangicosha laba, they stopped me, they fired me out. Oh my God. Okay, asinika nitfuba ke. Awungeke, stop it. Iskalfas. Abaphume out 8. Oh man, kasibanike chance, relax. Relax amarunga isalon. Okay, ngena Mhlonishwa. Wena shame. Bisengisa amabhavu siyibonile indzabeni ukuthi msuka eMzimbabwe. Muwatsenza kanjani amabhavu la state? Ungazohlanyeka nina. Bomadala. Abaphume vele. Abaphume la sibabhora internet. Abaphume. Manje mngani wami vele wangisuzela ekuseni ngokhuluma ngamabhavu la. Hawu ngoshame nami ngithi ithi nje phela man. Phumani hawu, phumani. Abaphume la. Awunenani ke. Petros, khipha labantu. Akusenani ke siqhubeke sinaselo utshwala. Tshwala bana baphume, ngiyabeva phela. Sebalembile bayosibende so. Abaphume.